Martinique. Négosyasyon-an té rèd asou tab-la, manmay-la. Négosyasyon-an té rèd épi sé malpwòp-la. Négosyasyon-an té rèd. Négosyasyon-an té rèd asou tab-la, manmay-la. Négosyasyon-an té rèd épi sé malpwòp-la. Meilleure satisfaction, meilleures conditions de vie. Merci collectif-la. Merci le peuple martiniquais qui nous manque. Merci, merci, merci collectif-la. Merci le peuple martiniquais. Merci collectif-la. Merci. Manmay oliwon latè, pou sa ki kay gadé émisyon lannuit, an bèl bonswè. Sa ki kay gadé lajounen, an bèl bonjou. Mé di zòt, pou talans sa ni, madjoumbé. Sa vré ke nou ka di, nou kay fouyé kò nou, nou kay fouyé andidan kò nou, listwa nou. Sa vré, 15 an, sé pa an chay bagay, 2009. Mé défwa, mémwa poul ka fè nou bliyé pli vit ki la menm sa ki fèt. É an vérité, zòt sav, zòt konprann, moun an lari kon kann, davwè moun pa té pé ankò pyès adan lavi-tala té ka woulé atè Matinik. Si bagay-la té pati pa bò Lagiyàn, désann Gwadloup, i rivé obò nou, pèp Matinik, politik, sendika, tout kalté manmay an lari. É sa, fòk chonjé tousa. Gadé wè manmay-la, éti kilès moun fè 38 jou lagrèv. Chonjé tout lanméri, toupatou té fèmen. Ében, an vérité, lè nou ka gadé 2009, sé pa té sèlman bagay pou mandé bésé pri, mé sé té tout kalté bagay, wosé lajan moun. Adan tout sé bagay-la, gadé wè, zòt kay wè anlè asou ékran-an, lé diféran bagay ki té ka mandé, pèp-la té ka mandé, pèp-la ki té an lari-a té ka mandé. Bésé lé pri, zafè téléfòn, zafè santé, zafè lapèch, pwoblèm lapèch, pwoblèm lé tarif, pwoblèm lé mityèl, lajan té ka sòti an pòch moun san manman. Ében, anba bagay-tala, épi té ni zafè transpò, nou ka gadé wè tou té ni zafè dlo. Zafè sa yo ka kriyé an fransé les minima sociaux, moun pa té ka genyen gran chòy. Pa menm palé zafè larétrèt. Kanta pou sé manmay-la ka planté pou ba nou manjé a, lagrikilti, sa té ankò plis bandé. Gadé wè tout sé bagay-tala. Antouka, sa nou pé di, té ni titak bagay, 323 pwen. Sa pa jé. 130 pwen, éti kilès nou kriyé, sé té dé akò lamenm, lamenm. Dé 106 pwen, éti kilès bagay-la nou té pou a kour tèm, kon yo ka di, épi 87 pwen ki té ka mandé nou alé plis an pwofondè. Asou sa, chonjé, nou trapé bès pri 20 %. Sa yé an fanmi pwodui. Té ni moun ki té ka djoubaké pou fè lé bagay vansé. Transpò aéryen. Labank-la té ka pran lajan lè moun alé liwon. Kanta pou lasirans, pa menm palé. Antouka, lè nou ka gadé relevé, sa yo ka kriyé relevé de décision, asou 400 artik, sa vré 400 artik, sé pa té gran chòy. Té ni an komisyon ki té mété doubout pou suiv sé kalté bagay-tala. É sirtou, zafè lojman, dapré kè moun, lè yo té pou trapé an kay, bagay-la té rèd é yo té ka péyé chè. Mé ni an bagay ki té ni an chay potalans, é fò nou ritjenn sa. Ou pé pa achté si ou pa ni lajan, si ou pa ni asé lajan. Viré gadé zafè lajan moun té ka touché. Amélioration des revenus. Amélioration des revenus et des salaires de la fonction publique. Épi, té ni an zafè aplikasyon dé tèks, tèks ka woulé an Frans, mé janmen ka rivé travèsé dlo kon bato-a ki té chayé nou a, épi sé tèks-la pa janmen té ka travèsé dlo-a. Épi, tou sa ki té ni asou platfòm dé révandikasyon. Menm jòdi-a, o nivo lédikasyon ki an bagay potalan, é té kilès rèktris-la té pòté répons, élèktrisité, kondisyon moun té ka travay. Antouka, té ni an séri dé bagay ki fèt, dé moun an travay toupatou, toupatou fèmen, mé moun an travay. É té kilès yo mété dé komisyon, dé sou-komisyon an plas. Épi, koté sa mennen nou? Sa mennen nou, jòdi jou, nou kay an dwa kabéché pou wè sa ki rété. Mé nou ka voyé an bèl woulo bravo, an ti kout zyé ba Jacques Binot, ki pandan lagrèv-la, pa bò Lagwadloup, trapé lanmò'y épi an kout fizi. Antouka, manmay-la, épi mwen jòdi-a, ni Michèle Monrose. Michèle Monrose, sé té an mèt lékòl, anfen, mèt lékòl, paskè jòdi-a i ralé kò'y dèyè. Michèle, èskè ou pé prézanté kò'w, lézòt-la, nou kay palé di yo, ou pé palé, palé'w? Ében wi, Joé sòti di man té an mèt lékòl, éfèktivman, man fè an karyè d'ansényan. Man pasé tibwen adan anpil, toutan man pa té titilè, chak lanné man té ka chanjé afèktasyon, donk man fè prèsk tout komin Matinik. Donk an paké ansyen zélèv konnèt mwen, ansyen kolèg konnèt mwen, donk sa, man pé di kè sa fasilité tach mwen pandan grèv 2009 la. Paskè man jwenn dé ansyen élèv, ében, ki vini spontanéman di mwen, misyé Monrose, pa enkyété kò'w, nou la épi'w, nou ka pwotéjé'w. Donk, pou mwen, man santi mwen rèlativman alèz adan mouvman-tala an 2009. Épi, vi anplè mouvman-an, vi la solidarité ki fèt a lépòk, ében, man asiré an prézidans rèlativman sérèn. Donk, man ka gadé an trè, trè bon souvni dè mouvman-tala. Ben, ou kay fè dékatman bagay-tala toutalè, piskè ou kay ni dwa, jistiman, a pawòl-la. Épi, nou ni osi misyé Serge Aribo. Sa vré kè ni dé moun, mé pétèt kè ni dòt moun ki rivé, ni dé manmay Gwadloup ka gadé nou la. Fòk yo viré di ki moun ou yé. Wi, mwen patisipé andidan mouvman 2009 la, sé té an mouvman enpòtan. É antan kè manm dè l'UGTM, mwen pa té an délégasyon négosiasyon-an, sé té an chwa kè nou té fè, kè mwen sirtou suiv toulé jou, toulé jou mouvman-an pou fè an sòt kè andidan lari-a, kè nou té sifizaman òganizé é nou fè an patjé bagay alantou lé négosiasyon ki pèmèt jisteman kè solidarité-a travèsé tout Matinik. Alò, tout lé kouch, nou travay épi lé agrikiltè, nou travay épi moun ki ka travay dan lé zòn, piskè pandan lé manmay té ka négosié, fòk té tjenbé larèl-la, é lè ou di kè Matinik té touché konplètman, Matinik té touché an tout sans. Ki stasyon sèvis, man pa si sé lé manmay ka sonjé sa, sé té latjé an stasyon sèvis, la SARA té blotjé. Lé zòn d'aktivité té blotjé. Sa té ka mandé an òganizasyon toulé jou. Paskè toulé jou, fòk té pwopozé, nou travay osi lenfòmasyon, piskè andidan téyat-la ki an bout boulva Jénéral la, té ni an gwoup manmay ki té mété atè an télé mawon ki té ka fonksioné toulé jou é ki té ka ranplasé lé télé é lé média ofisiel, é ki té ka pèmet nou fè dé déba. Donk sa té ka mandé tout an òganizasion de tou lé jou. Pa ba yo tout an sel kou, dapré nou kay pé boukanté asou sa. Épi, tou pré'w la, kolé asou'w, ni an mapipi ki nou oblijé konnet li, anfen, sa ki pa konnet li, ki konnet li, misié Georges Emmanuel Germany. Alò, avoka de pwofésion, fok di sa, paske i ka défann péyi-a. An pa ka menm di i ka défann moun, i ka défann péyi-a. Mèsi di envitasion, bonswa tout moun. Wè, sa vré, sa vré ke mwen té andidan sa. Mé mwen ka chonjé ke mwen pa antré la menm, paske té ni dé déba. Eske yo ka aksepté an avoka antré, alò ke i ka apartienn a la petite classe bourgeoise, ke i ni sekrétè li ka péyé, donk sé an patwon, épi eske nou bizwen, alò ke ni an tradision kanmenm dé sendika de négosié, eske nou bizwen an jiris épi nou, et cetera. Donk, té ni dé déba asé ajité ant lé 40 négosiatè, épi, anmizi anmizi sa alé, yo di, mé non, fok i vini épi nou. Si bien ke lè mwen antré, mouvman-an té za ni an simenn, é mwen antré antan alafwa ke fòs dapwen jiridik é an menm tan ke négosiatè. Mé mwen té toupatou. Mwen té an lari-a, mwen té an télé otonòm mawon, télévizion otonòm mawon, sé té Jocelyn Vautour ki té ka mennen télé-tala. Épi nou vansé pandan an mwa. É sé a la fen konba-a, lè pou nou té pran rédaksion, sé an dézièm konba ki vini. Konba rédaksion, mwen ké rakonté zot sa. Ou ké rakonté sa. An tout jan, nou ka wè pou talan sa ni madjoumbé, éti kilès 2009 pasé, pétet moun ka palé de 2009 san sav sa ki té pasé. Ti manmay ki té ni 10 an, nou ka wè bien ki a lè-tala yo ni 25 lanné, sa ki té ni 20 an, nou ka wè koumanniè bagay-la yé. Donk, é sé poutji sa pou talan ki madjoumbé, vini la, viré di, é sa ka pé rété adan kabech moun, pou jistiman, lè an bagay ka fet, nou ka apiyé anlè listwa nou pou nou pé vansé. Donk, madjoumbé sa dan sans-tala, manmay Matinik, manmay Gwadloup, kouté, péyi nou an bonbonm, mé si ou wè nou liannen, nou kay rivé palantjé. Ében, douvan douvan, dapré sa vré Michel, piske adan, pandan mouvman, raplé ki té ni an prézidans yo ka kriyé tounant, nou pa rivé a twa, pa dapré bagay-la bout, mé pétet ke si bagay-la té diré pli lontan, té ké ni an twazièm prézidan, éti kilès sé ou ki té bout mouvman-an. Alò, ou an dwa èsplitjé, é antan k'ansien met lékol, si ou pa sa èsplitjé sa, pou moun konprann sa ki fet an 2009. Épi lézot manmay-la, ki donk Georges Emmanuel Germany, Serge Aribo, kay vini di. Épi nou kay ni an moman, nou kay bokanté. Alò, sa ki ni, sé pouki 2009 té pwisan ? Paske 2009 twouvé'y anrasiné. Nou préparé 2009 pandan an lanné pasé, pasé an lanné. Pouki nou préparé sa ? Nou pasé dan kaziman tout komin Matinik pou té élaboré pwogram-la épi le pep. Nou désann Marin, nou monté Makouba é nou pasé kaziman dan tout sé komin-la pandan plis d'an lanné. Si bien ke lè lagrev-la démaré an 2009, ében, té ni, prèmié jou-a, té ni 20 000 moun an lari. Paske nou té fè sé moun-la konprann ke si nou ka vini jwenn yo, sé pou yo menm yo fè nou dé pwopozision d'aksion. Sétadi lé révandikasion, sa yo anvi. Nou, an tet nou, té ni dé révandikasion prensipal, sé té logmantasion dé ba salè, nou té anlè an baz de 1800 éwo, é la bès dé pri dé pwodui de prèmiè nésésité pou ke tout moun pé sa manjé konvènableman, korèkteman. Donk, an partan de sé dé pwen-tala, épi lapopilasion, nou échafodé, ében, an plan d'aksion É sé pou sa ke mouvman-an, an fet, i té anrasiné dan le pep. É mwen té noté a lépok ke sé té an ekzèsis démokratik san présédan. Paske pou la prèmiè fwa, nou té, o dépa, 11 òganizasion sendikal, é apré an simenn, kolektif vini kréyé, le K5F. Piske o dépa, sé té an mouvman entèsendikal ki ka mennen an grev pou lé révandikasion. Épi, le pep vini é le pep di nou, wi, mé atansion, sé pa sé pwoblem-tala selman ki ni, é Joé, talè-la, ou raplé lé pwoblem de dlo, d'élektrisité, de lésans, et cetera. Donk, sa ki fè ke entèsendikal-la touvé kò'y oblijé de étofé'y, é i bay nésans o K5F. Alò, sé konsa lé choz pasé. Donk, mouvman-an diré paske lé révandikasion, notaman sou la bès dé pri dé pwodui de prèmiè nésésité, nou té konfwonté a la grann distribision, ki pa té ka antann laché ayen. Donk, sé épi sektè-tala nou trapé plis difikilté, piske konsènan lé salè, logmantasion dé ba salè, lé famé 200 éwo, sa rivé asé rapidman. Piske mwen ka raplé ke pou nou té trapé lé 200 éwo, Léta kontribié, laréjion, piske nou poko té CTM, le Konsèy Jénéral é éfektivman lé zantrepriz. Donk sé sé kat patnè-tala ki rivé mété kò yo ansanm pou té rivé o 200 éwo. Alò, mwen ka fè an ti parantez pou di ke nou an 2024, ében, lè mwen ka sikilé, ke sé swa a pié oubien an loto, mwen ka maché bò chimen, mwen fè ti mwen spò, loto ka pasé bò mwen, mé misié, 200 éwo, sa ou fè ? Moun ki a lépok touché 200 éwo a, é ki té bien kontan de té touvé 200 éwo-tala. Bon, alò, atansion, la vie n'est pas toujours très belle, puisque 200 éwo, sa, sé le pasé. Nou té kriyé sa an prim de vi chè pou lé travayè di sektè privé, mé bon, 200 éwo-tala, i fin pa évaporé. I fin pa, sof sèten patwon, sèten antrepriz, malgré piti kontribision-la ke yo té ka apòté a 200 éwo, yo kanmenm, yo lésé prim-la. Ni dot patwon ki rivin anlè prim-la, yo ni siprimé karéman. Apré lé 3 an, piske akò-la té sinyé pou 3 an. Donk, sé an pé léta d'espri-tala ki ka rényé jòdi-a. Sa ki ni, sé ke moun pa ka bliyé pwisans mouvman. Mwen ka jwenn dé moun an lari toulé jou, en, ka di mwen konsa, fout sa té bien, fout sa té bel, mé nou pa trapé asé. Alò, pouki nou pa trapé asé ? Ében, sé paske moun ki té sinyé akò-la, yo pa respekté'y. An ka di moun, an pa palé dé sendika, bien antandi. Mwen ka palé dé, an pé di lé advèsè, mé lé moun épi lékel nou té ka négosié, ki sinyé akò épi nou, mé ki dan piti a piti, ében, kité akò tonbé. É avan menm 3 an té abouti. Piske akò-la té sinyé pou 3 an, é ni dé, kouman yo ka di sa, dé négosiatè ki, avan menm 3 an té bout, ében, yo té arété respekté lé zangajman sinyé. Donk, sé sa nou trapé kom difikilté. É jòdi jou, lé menm pwoblem ka sirvin. Mwen ni sou lé zié la, les états généraux de l'outre-mer, é ki fet le 18 avril 2009, donk kelk mwa apré la grev. É dan les états généraux, alò, Léta fransé té pran lé zangajman suivan. La prospérité. Alors, les états généraux de l'outre-mer, signés le 18 avril 2009, sur la base de trois grands axes. La prospérité, ou comment enrichir la croissance martiniquaise en emplois durables. Première chose. La solidarité, ou comment faire que le Martinique retrouve une place au cœur du développement. La responsabilité, ou comment passer d'une économie administrée à une économie endogène dans laquelle les Martiniquais soient acteurs de leur développement économique et politique. Alors, suite à ce rapport final issu des travaux des États généraux, un conseil interministériel où des décisions de nature générale furent prises, notamment sur la formation des prix, création d'un observatoire des prix, incitation au renforcement de la concurrence en évitant les monopoles, la création d'un GIR, groupement d'intervention régionale, mettant en synergie les services de la concurrence, des douanes, des services fiscaux et vétérinaires, de grands projets structurants pour le développement de l'université, du tourisme, des énergies renouvelables. Les énergies renouvelables, qui prévoyait une autonomie en énergie vers 2030. De la santé, alò, kòm pwojé striktiran, la santé, épi le sport et le logement, le dialogue social, c'est-à-dire reconnaissance du fait syndical martiniquais, épi an pwen enpòtan, faire primer les dispositions des accords qui seraient signés localement sur les accords nationaux. Sa osi, sé enpòtan, sa. Bon. Lè ou ni an pwogram kon sa, sa évidan ke fo ou ni an suivi pou fè sa abouti. Suivi-a, mwen ka pansé ke fo ni an striktir ki kay fè le suivi. É adan striktir-la, mwen ka pansé ke lé moun ki pou la, sé évidaman nou menm, lé sendika, mé osi lé moun ke nou voyé a Lasanblé nasional é o Séna. Paske sé yo ki pli préparé é ki pé entèpélé dirèkteman le gouvènman. Donk, mwen ka pansé ke si jòdi jou nou rété, nou fè du sur place, sé paske le suivi, ében, le suivi pa fet é Léta pa respekté angajman'y. Alò, nou kay bokanté, nou ni an ti tan bokantaj, jisteman, pou nou wè sa ki pasé, sa ki pa pasé, kisa ki té mérité fet. Sa kay pèmet, si ou wè sé manmay-la, la teknik ka kouté nou, dapré nou kay pran an ti respirasion, paske ni an manmay la kay palé nou de Mi Djendjen Dann. Es ou pé voyé sa ba nou pou moun respiré titak? Bondié toujou menm vié lespri, bitasion ki la. Wi, nou bien janti, mé sé pa yenki mouton ki la. Oubien nou doubout pou nou sa réglé tout zafè nou. Dlo dépasé farin, wou. Mwen té gélé pèp mwen lévé, mé défwa mwen anvi pléré. Tala ki ka défann pèp-la ka pasé pou pestiféré. Klòdékòn adan san nou, nèg-la ni an kòd an kou. Kansè ka désimé pèp-la é pa konprann an fou. Yo tjwé manman nou, tjwé papa nou, yo tjwé ich nou. Brè dlo robiné ka tjwé moun an péyi nou. Yo di ke dlo sé lavi, mé yo limen an difé yo pé pa étenn. Menm si dlo sé lapli, isi sé mach ou krèv, chomaj, grèv, mach, grèv. Sé lè ou ka tjwé an moun, sèten ka twouvé sa grav, sa grav. Pollution de la mangrove, entrave du littoral, Macron ka kriyé élu les enfants, mais quoi de plus normal ? Nou ka viv adan an léta létarjik, lé sèvo ka pran le large kon dé pwason pélajik, yeah. Sa ka fet Matinik, si ou pa lé kwè. GBH, la Galleria, an wouj, vè, nwè. Yo ka pwazonnen nèg, piyé nèg, tjwé nèg, vòlè nèg. Ba yo nèg pa ni rézon, é apré yo lé mandé preskripsion. I ja lè pou nou lévé, pou nou goumen, pou nou maché fiè. Pwofitasion, polision, diskriminasion an péyi-a. Bondié toujou menm vié lespri, bitasion ki la. Wi, nou bien janti, mé sé pa yenki mouton ki la. Oubien nou doubout pou nou sa réglé tout zafè nou. Dlo dépasé farin, wou. Ma anmèy, ma anmèy, ma anmèy. Ti péyi mwen, é kouman sé vré nou ka swen. Pa blag, chak tap nou ka trapé ka ba mwen mal tjen, mal tèt, konsi sé blès pa bal, wo papa. Anlo traka, an mòd pèt é fraka. Gwo fakti pou péyi dlo ki pa ka pli fè'w dibien. An patat, pou kras lajan sal moun ka djaka. Si ou wè sa yo kapab, ou ka kaka. Ti mikwòb ka sèvi Glock épi AK. Lavi dwòl, djab-la ka ri kraka. Gouvènè pran ti ponch épi zakra. Alé pèp pran kiton fa ki matak. Basika siyalé tout ti matak. Gwo déba, pwézon yo fè gwo déga. Yo lé ba preskripsion, mé yo pé pa. Yo ka pwazonnen nèg, piyé nèg, tjwé nèg, vòlè nèg. Ba yo nèg pa ni rézon, é apré yo lé mandé preskripsion. I ja lè pou nou lévé, pou nou goumen, pou nou maché fiè. Pwofitasion, polision, diskriminasion an péyi-a. Bondié toujou menm vié lespri, bitasion ki la. Wi, nou bien janti, mé sé pa yenki mouton ki la. Oubien nou doubout pou nou sa réglé tout zafè nou. Dlo dépasé farin, wou. Bondié toujou menm vié lespri, bitasion ki la. Wi, nou bien janti, mé sé pa yenki mouton ki la. Oubien nou doubout sa réglé tout zafè nou. ONI Djadja, dlo dépansé farin. Dlo dépasé farin. Izalè, lè ou wè dlo dépasé farin, épi éti kilès, nou ka wè kijan lé artis nou ka kabéché pou ay chèché bagay-la an fondòk li, lèspri bitasion ki la. Ès ijalè, Serge, ès dlo dépasé farin, koumanniè ou ka wè bagay-la pa rapòt a 2009? Palé ba nou, palé, ni an chay moun ka gadé'w é ka kouté'w. Ou pri. Non, sé pou tout moun konprann sa nou pé di, sé fòk tout moun konprann lèspri-a ki té ni an 2009. É sé pa an bagay ke ou pé séparé de listwa Matinik, listwa di mouvman sosial é lé révandikasion ki ka fèt é ki ka dévlopé kò'y andidan péyi-a. É sé toujou an miwa de sitiasion-an a an moman doné. Mé miwa-tala toujou ni an posibilité de vini an rétwovizè pou ka gadé dèyè do'w. Sa ki za fèt, sa ki pasé. Sa pé pa èt menm bagay ki lé grèv ki té ka fèt dan lé lanné 1900. É sé toujou an dé zétap ki ka montré kisa ou pé fè, koté ou pé alé. Paske nou pé pa di kan dlo dépasé farin an 2009, épi farin-an ripran plas li apré. Dlo dépasé farin Matinik dépi prèmié fwa yo mennen an prèmié bato èsklav isi-a. Donk, lèsklavajizé. Sé sa, dézimanizé dé moun o pwen de itilizé yo kon dé zobjé, kon fòs de travay ki pa ni piès dwa, sé sa, dlo dépasé farin. É farin-an ké ripran plas li akoté dlo-a, o moman oti nou ké rivé, éfèktivman, fè an sòt ke sosiété-a, i ni an lòt kanman, an lòt lanmanniè di alé. 2009 ka pozé kò'y o dépa kon pwoblèm sosial. Sa sé an vi ke moun ka anni wè konsa, é ki ka vini an pwoblèm de sosiété. Piske an 2009, nou té ka palé de pwoblèm sosiétal. Sé manmay-la ka fè sosioloji té ka démontré nou ke, kon vwa sé prèmié fwa Matinik ke tout lé pwoblèm de fonksionnman sosiété-a té pozé. Ke se swa lékòl, lédikasion, ke se swa lasanté, ke se swa travay, é salè moun, pansion moun, lavi moun, é koumanniè labank té ka fonksioné, koumanniè tarif lé zasirans té ka mélé lé jenn. Nou palé de tou sa, sé tout sosiété-a. Lanviwònman. Lanviwònman. É sa mennen nou lapèch, lagrikilti. Nou palé de tou sa. É sé an liv ki té ouvè, ke 2009 pèmèt de ouvè anlè sé sitiasion-tala. Sa montré osi ke andidan péyi-a, nou an kapasité, a an moman doné, de mété pou tout sé sijé-tala, dé manmay anfas Léta, é anfas lé moun ki ni dé responsabilité, paske lè nou ka palé lédikasion, sé té la rèktris, en, réprézantant de machin. Lè nou té ka palé de lasanté, sé té lé responsab lasanté, ki ka sanm sé té l'ARS déja, an 2009. Wi. É tout sé pwen-tala, nou rivé, piske nou palé de 323 pwen diskité, don 230, i ka sanm mwen, 236 pwen oti té ni dézakò, é té ka rété dé pwen ki té mandé dé zègzamen konplémantè, alò dé désizion o parleman, ou alò dé désizion ministérièl, dé dékré d'aplikasion, dé bagay kon sa. Donk, nou rivé, donk, o nivo tout fonksionman Matinik, montré oti dlo té ka dépasé farin. É ke sa té ka mérité an réglaj, an nouvo lanmanniè de gadé sa é de pèmèt fonksioné. É sa montré osi ke sa té nésésè ke nou rigroupé kò nou, ke nou ini kò nou. Paske ni anlo senbòl ki sòti atravè 2009. I ni triko-a, i ni non kolèktif-la ke nou rivé mété an non, olié de di lentèsendikal, sé an kolèktif de sendika, d'asosiasion, de pati politik ki té ka rivé mété kò yo dakò anlè kisa fok chanjé. Donk sa sé tibren 2009. Sa fet osi Gwadloup, an manniè bokou pli, pétet, rapidman o nivo kolektif-la, piske ki ka ekzisté jis aktièlman. Mé sé ouvèti-tala ki fet é ki pèmet ke, dapré mwen, ke 2009, sé an moman enpòtan, potalan, ke fok véritabman ritounen anlè'y épi konprann kisa i ka pòté an tèm d'évolision, de mouvman sosial, de mouvman sosiétal, de chanjman a pòté. Léta konprann sa rapidman, ke i té ni an danjé la. É trè rapidman, Michel palé dé Zéta Jénéro, sé dé, si ou lé, sé dé konpòtasion de kolonialis-la ki za ni, si ou lé, sé, kouman yo ka kriyé sa, lé poupé ris. Yo za ni an métod d'étoufman. Lé Zéta Jénéro ka vini menm pa 2 mwa apré fen mouvman-an. Alò ke akò-la ka prévwè dé bès anlè lé pri de 20 % o 14 avril. Wè, nou fini mouvman le 14 mas, sé té 1 mwa apré. Yo té pou aplitjé bès sé pri-a. Vwala. Yo ka ban nou blim, yo ka polarizé tout moun anlè bagay-tala. Dézièm bagay ki rivé apré, ke yo bien konprann, sé an 2010. Sonjé bien, prézidan Larépiblik ka vini, yo ka ban nou posibilité de chwa 73, 74, té ni an chat, té ni an sak. Ou ka wè, donk, tout moun polarizé anlè sa, lé politik polarizé anlè sa, alò ke nòmalman, sé té an konsékans de mouvman-an. Le fet ke fok ou chwazi an tip d'òganizasion politik diféran, an lot manniè de konsivwè lé pouvwa de désizion. Sé sa ki té la. É bagay politik-la sòti de mouvman-an pou fè zafè'y. Pou désidé ki manniè i ka, sétadi ke nou sòti de an déba kolektif de sosiété, an déba senpleman de politik é de politisien ki ka fè dé chwa. É ki antréné kanmenm, mé sé la nou ka raplé popilasion, atansion, nou té nonbré an lari-a. 20 000 moun le 5 févriyé, 20 000 moun le 10 févriyé. Moun té ka sòti dépi boulva Général de Gaulle. Nou za té rantré Ladilon, té ni moun ka sòti boulva Général de Gaulle. Sa, mwen pé konfirmé sa, piske nou té ka òganizé kò nou an lari-a, lé dènié moun ki chajé lasékirité pa té ka sòti de la Maison des Syndicats si dènié moun-lan pa pati. Donk, i té ni an òganizasion ki té ka montré nou ègzaktéman konbien nou yé, koté nou yé, nou té an liézon toulétan. Donk, la, sé an moman ke fok bien konprann, adan lé mouvman sosial ki fet andidan péyi-a. É fok tjenn kont de bilan-tala, fok bien tiré'y, bien analizé'y. Wi, i té ni dézakò, i té ni osi dé zasirans de fè an sòt ke i ni an suivi, piske mwen ka li la, i té ni an mise en place de comités de suivi thématique, les conclusions de ces comités de suivi seront rendues publiques tous les trimestres dans le cadre des réunions de comités de suivi. Donk, i té ni dé komité de suivi par thématique ki té pou mis en place. Sa sinyé de tout lé responsab striktirel fonksionman sosiété Matinik la. Donk, ou ni préfé ki ka réprézanté Léta, konsèy réjional, konsèy jénéral, dépité, sénatè, tout sa ou lé. La CACEM, tout sa, tout moun sinyé. Donk, échek-la ki ka ni apré a, sé ke i ni an étoufman dé rézilta, i ni an mawon, yo mawoté sa, épi yo anpéché évolié. É sa fè ke i ni dé mouvman de kominikasion enpòtan ki fet alantou sa. Menm si nou té òganizé pandan mouvman-an an tèm de kominikasion, adan suivi-a apré, adan tout chanboulman-tala ki ka fet, éta jénéro, éleksion pou 73, 74, est-ce qu'il faut aller vers l'autonomie ou pas ? Sa toufé tout posibilité de kominikasion pandan plis ki 1 an, preske 2 zan, anlè koumanniè nou ka pitjé sa. É ti zot pou nou réini kò nou. Paske Michel pé di zot sa, nou entèpélé lapréfekti, et cetera, dé fwa, en, pou mandé yo é réinion. Sel pétet bagay ki alé fonksioné tibren, sé l'Observatoire des prix. Des prix, wi. Nou menm, nou sòti adan sa a an moman doné, paske nou di sa pa sèvi ayen. Sé pou labal boulé nou. I pa ni kontwol dé pri, paske sa té adan lé zakò, ke fok i té ni dé kontwol dé pri pa dé fonksionè asèmanté. Wi. Sé pa nenpot ki moun ki ka alé la. Nou, nou té ka alé, nou té ni group nou pou bay, mé yo té prévwa de anboché kat fonksionè asèmanté pou le contrôle des prix. É ki té ni rapò-la a fè jisteman tou lé mwa. Sa pa janmen fet. Épi aktièlman, moun ka pléré, wi, nous, on n'a pas les gens, la DITS n'a pas les moyens, mé atann. Sa té prévwa de péyé sé moun-tala pou fè sa. Donk sa sé tibren pou bien konprann bagay-la, nou touché nannan de sa fok touché pou rivé chanjé an bagay adan fonksionnman sosiété-a. Paske échek-la ki ni an, é sé an échek kolektif. La, mwen ka di sé an échek kolektif paske nou té ka lité kont lapovrété é lamizè. Té ka risivwè anlo moun. É sé la nou apèsivwè kò nou, la question des pensions trop basses, la question de moun ki travay kay moun sans être déclarés. Wè. Nou té ni anlo dosié kon sa. É ti lé moun, yo pa té pé ni an pansion korek. Yo pa té menm pé ni le minimum. Donk, dé moun a 200, 300 éwo pou viv. 2009, 2024, sa eksplozé. Sétadi, lapovrété, lamizè-la, i séré, mé i la. Atansion, sé sa ka gangréné fonksionnman sosiété-a. Nonm lé chif, 27 % de popilasion ka viv anba seuil de pauvreté-a. Donk, épi dé reveni an dsou de 1200 éwo. Mé lè ou ka di an dsou de 1200 éwo, ou pé désann jiska 200, 300 éwo. Ni dé moun ki ni 400 éwo, le RSA, sé konbien ? Donk, sé sa ke fok nou rivé konprann. É lé rézon de disfonksionman sosiété-a, i la. É ki pa ka pèmet ke, jisteman, nou rivé dégangréné sa, sé ke an tet nou, i toujou ni difikilté-tala de dékolonizé Matinitjé-a. La, nou té rivé, paske, atansion, an 2009 pòté, kouman té ka di, an tèm d'òganizasion, de rinwé épi sa nou pé fè nou menm. Nou fè maché la Maison des Syndicats. Défwa, nou té ka pansé ke nou té ka tjenbé jiska midi, a 10 è pa té rété pwodui. Dé agrikiltè té ka vini épi tonn, mwen ka sonjé sa trè bien. Té ka vini épi tonn, nou té ka mété an maché la, andidan lakou la Maison des Syndicats, a 10 è pa té rété pwodui. Mwen ka sonjé té ni osi dé manmay ka fè maréché, léti, tousa, té ka vini épi loto yo bò la Caisse d'Épargne, piske nou pa té lwen, nou té ka di yo alinyé sé loto-a la. Adan an èdtan, pa té rété ayen, pa rété pwodui. Nou fè kiltirel, nou òganizé dé konsè épi lé zartis douvan l'Atrium, Lanmanten adan stad-la, Riviè-Salé anba maché-a. Fo pa oubliyé tousa, sa, nou palé osi de Télé Otonòm Mawon. É dé manmay envèsti kò yo a fè sa. Donk, i ni an potansiel an 2009 ki rivé dévlopé kò'y, de montré ke Matinik, nou ni sifizaman de manmay kapab, ki ni dé kapasité, mé yo pa ka ba yo chans-lan. Épi nou menm pa ka ba yo chans-lan de kontinié. Nou dévlopé osi, ében, si ou ni an ti mòso téren, planté, en. Paske ou ka wè bien, sé grann sirfas-la fèmen. Moun té ka rivé fè an bagay mawon, sé ti sirfas-la, dan lé komin kon Dikos, tousa, té ka di sé moun-lan pasé pa dèyè. Yo té ka fè an ti latjé. Mé nou té sav sa, nou ka rivé, nou ka wè rido-a fèmen. Mé la, yo ka fè livrézon-an. Sé moun-lan la, épi yo ni ti lis yo, yo ka pran pwodui. Mé sé dé moun ki bouzwen, donk nou té ka kité sa, nou sav trè bien adan konba-a, sé pa an sirfas ki ouvè tout lajounen, i ka fè sa pandan 1 èdtan, 2 èdtan, apré an moman doné, nou ka di yo fèmen sa. Donk, nou rivé bien montré ke si nou ni volonté-a, si nou kapab de mété kò nou ansanm, mé o dépa, kon Michel di a, nou fè an préparasion. pou ke nou té pé èt o konba. Paske sa, métriz-la ke i té ni an 2009. Lè, man pa sav si Michel té ka sonjé sa, o nivo sékirité, nou té di, nou ka pati o dépa, pa ni pèsonn ki mò, nou ka rivé a larivé, pa ni pèsonn ki mò. É té ni posibilité ke té ni moun ki mò. Wi. Nou ka di zot sa sériezman. Sitou lè sé mésyé-a désann épi traktè. Lè désann épi traktè, tousa. A wè. Donk sa té ka mandé, jou-tala, pa egzanp, sa té ka mandé métriz téren-an é volonté-tala de di, nou pa lé rivé a se ke nou pèd moun nou. Paske sa kay détwi mouvman-an, prèmièman, é sa pa nòmal ke adan an mouvman, nou ni dé manmay ka mò. Donk sa enpòtan de bien klarifié an tèt tout moun. Non, yo fè osi an aksion de manipilasion de mas. La, an ka di sé bétjé-a fò an sa. Yo ni sistèm, sé ajans kominikasion ki fonksioné an relè épi lé média. Wi. Pou di ke nou tjwé dé zantrepriz, nou mété moun o chomaj, nou té responsab de tou sa ki fèt avan 2009 ki pa bon, sé le K5F, sé le Collectif du 5 février, sé lé moun ki té an lari-a ki responsab ke Matinik ka fonksioné mal. Lérè-a ke yo fè a, sé ke 15 an apré, sa kay pèmèt nou, jisteman, sa kay pèmèt nou de kwazé toutalè adan ti bokantaj-la, pa rapò a zot la pou sa. Dapré nou la pou kléré moun Matinik, é pou nou tjenbé ankò toujou pòtalans U a, N la, I a, T a, épi E a, inité. É sé alantou sa, pou tout bon, é nou kay wè dé ou twa bagay. Mé avan nou pasé lapawòl a Georges Emmanuel Germany, ében, misié Topher ka di nou rété doubout. Pa rapò a tou sa nou ka tann lan, fòk nou rété doubout. Voyé ti rèspirasion-tala ba nou, souplé. Doubout, doubout, pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Doubout, doubout, pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. An ka vin dè an il ou pito an péyi. Gwadloup, an kontan vwè'w, an kontan akéyi'w. Pèp-la ka vyéyi, jénès-la ka péri. Kriminèl é vòlè ka maché laméri. Pèp an nou an mové kou, sitiyasyon-la pénib. Mach pa ka rann nou vè, mé kouman sa térib. Ni an gwo présyon, antann nou akéri. É lè sa kay pété, pon moun pa kay péri. Pa ni lopital é pa ni dlo. Sé fanmi-la an pa ni mo. Zò pa vwè yo ka fè tou sa yo pé pou nou manjé nou antrè nou kon dé zannimo. Kijan ou vé di mwen kè nou pa pi wo? Yo vé mèt diktati, mé nou pa si yo. Alè viv vin on chans sa kon kazino. Fò nou mò pou laras fè sa babino. Yo mèt klòdékòn adan manjé-la. Dépi 90 sa pa légal. Pa vin di mwen yo pa vwè danjé-la. Yo mètriyé é sa menm si sa pa légal. 2006 dépo dè plent mé pa ni pwosè. Mé lé magouyè an plas ni pwojè. Yo pé jen gadé Ozanti vil-la two chè. Paskè si sé la ka ankésé dé gwo chè. Lajan anba tab é konbyen pwofi? Alò kè tini 20 % chomaj. Vòlè byen abiyé, zanmi pa ni pwofil. Pandan sé nèg-la toujou anba sa domaj. Dépi 2009 sa tounen sa négosiyé. Sa vin pi rèd pou sa tini blokaj. Twòp lanné yo pa ka vwè kè ni bon sousi. Alè sa pété ni mové tan ni loraj. Fò nou rété doubout, fò nou rété doubout. Pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Fò nou rété doubout, fò nou rété doubout. Pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Yo pran nou pou kouyon, mi alè yo dan lanbara. Hen? Gay lé pri ki ni anba la. Nou ka péyé dé fwa pi chè, poutan nou pa an palas. Yo dè ka rajouté on pri si lé zanbalaj. Taks-la ka monté, mé salè'w la pouri. Si Léta pa konté, nèg-la pé pa souri. Mi la sa ka pété, ni fanmi a nouri. Douvan rèsponsabilité ou pé pa kouri. Wè, olyé nou monté, nou ka désann. Lé éli ryen a fout, anplis yo pa ni désans. Yo voyé plen GIGN pou yo fè désant. Poutan nou près a 2 éwo pou on lit ésans. Pa ni travay si pa ni èkspéryans, mé pé pa ni èkspéryans si pa ni travay. An sosyété-la, tout moun ni plas a'y. Pa sa, pé sa, sé an lari-la sa ka bay. Doubout, doubout, pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Doubout, doubout, pèp an Ban mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Donk fò nou rété doubout, fò nou rété doubout. Pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Fò nou rété doubout, fò nou rété doubout. Pèp an mwen ka vwè mizè, lèsklavaj aboli, nou pé ké fin ajounou. Ah, manmay-la, manmay-la. Madjoumbé, zòt adan madjoumbé, manmay-la. Nou la ka fouyé. É 2009, moun pòté mannèv atè Matinik. Tout moun. Tout lanméri fèmen, toupatou. Ayen pa ka woulé. Antouka, apré ti rèspirasyon-tala, Georges Emmanuel, ou kay palé, ou kay di sa ou anvi di, sa ki an tjè'w, davrè moun ka kouté nou, ka gadé nou, yo lé konprann. É pétèt kè nou kay pé vansé. Alò, déja 2009 pa koumansé Matinik, 2009 pa koumansé Gwadloup, 2009 koumansé Lagiyàn. Lagiyàn, dépi an 2007, yo mété kò yo ka maché, yo mété kò yo an aksyon, yo mété kò yo ka pwotèsté. É sé an 2008, an 2008, kè Lagwadloup antré an jé-a. Lagwadloup antré an jé-a a lafen lanné-a, é Matinik suiv, é mwen pa sav si zòt ka chonjé, té ni an rèpòtaj kè Canal Plus té fè, Les Derniers Maîtres de la Martinique, é sé sa osi ki ba nou bon pétwòl, bon balan pou sé moun-lan di non, sé sa nou ka viv, sa pa nòmal. Mé, 2009 pa menm koumansé ni Lagiyàn, ni Lagwadloup, ni Matinik. 2009 koumansé alantou latè, épi la crise financière des stock primes et des subprimes. É sé sa ki mété anpil povrèté, ki aksantyé lapovrèté toupatou oliwon latè. Donk, lè sé bétjé-a épi tout sé manmay ladwat-la ka vini di'w 2009 tjwé lézantrépriz, mé non, té ni an kriz ékonomik ki tjwé lézantrépriz. Sé kriz ékonomik mondyal-la ki ka fè kè, kòm nou adan an ékonomi global adan lèmonn, ében, nou ka risanti tout éfè kriz lé stock prime é lé subprime. Sa, sé déja an prèmyé bagay. Donk, wi, té ni an mouvman sosyal, an mouvman sosyétal ki fèt an 2009, mé non, sé pa mouvman-tala ki kréyé lakriz ékonomik. Okontrè, sé akòz di lakriz ékonomik kè mouvman-an té ankò pli fò. Dézyèmman, sa mwen té lé di, sé kè pou mwen, 2009, sé té an gran réyisit, en. Sé té an gran réyisit. Paskè non sèlman lèspri 2009, sé té an lèspri linité, éti kè tout pèp-la, tout sosyété-a té ka lyanné pou yo té vansé, mé andidan 2009, menm sa yo ka kriyé lé pwoblèm, anfèt, té ka révélé dé dirèksyon pou nou té pran. Mwen ka pran an ègzanp. Donk, mwen za di talè-a ki mannyè mwen rivé, apré an simenn, sé pa la menm, la menm mwen antré dans les négociateurs, mwen rivé antré dans les négociateurs, les 40 négociateurs, é nou rivé kay préfè-a. Chak jou négosyasyon, nou la kay préfè-a. É jéografikman, l'architecture des négociations ka montré'w kè jé-a té za pèdi pour ce qui est de la pérennité des accords, sétadi ou té za sav yo té kay vòlè nou apré. Sétadi nou trapé an viktwa, mé nou sav kè yo kay vòlè nou laviktwa. Poutji ? Paskè ou ka rivé lasal Félix Éboué, sé an gran sal. Au fond, à droite, il y a les négociateurs du collectif. Au fond, à gauche, toujours dans le public, il y a les profiteurs. Et puis, en face de nous, au milieu, il y a le préfet avec ses services et à côté du préfet, les grands élus, députés, sénateurs, président conseil général, conseil régional. É sé la mwen ka wè kè ki mannyè pèp-la ki au fond à droite, i anfas sé pwòp éli-la. É donk, mwen pa ka di kè Marie-Jeanne trayi, man pa ka di ke Letchimy trayi, man pa ka di ke les députés de l'époque, les sénateurs de l'époque trayi, mais sur le plan de l'organisation de l'espace, yo mété kò yo kont pèp-la. É sa nòmal ke yo té ka jwé jé yo, paske an tèt yo, konba-a, sé té genyen élèksyon-an ki té ka vini an. É sé pou sa, lè Letchimy désann bò la Maison des Syndicats, lè sé bétjé-a té désann épi traktè yo, lapolis té désann pou yo té bat pèp-la, épi i alé benyen andidan lakrimojèn pou di, a non, yo armé, nou pa armé, épi sé mwen menm ka pran lakrimojèn pasé pèsonn. Sé la i genyen élèksyon apré. Mé an tèt yo, sé éli-a té ka goumen a twa kan. Té ni le kan Lise, le kan Letchimy, le kan Marie-Jeanne. É sé sa ki jennen mouvman-an, annou di bagay-la franchman, sé politik soujasant ki... Épi té ni osi sa ki té ka éséyé kasé mouvman-an, pou di, a non, kannaval ka rivé, mwen sé an fanm ka kouri kannaval mwen, non mwen sé Konkòd, mwen bizwen kannaval mwen, fòk yo arété, épi yo kay viré pran mouvman-an apré kannaval-la. La, pèp-la di Konkòd konsa, ou kay fè kannaval ou tousèl, mé la sé négosyé ki la, sé kolèktif ki ka alé la, pa ni zafè kannaval, lanné-tala, pa ni kannaval. Donk, mé sé té an déba ki té ka travèsé kolèktif-la. Ès nou ka sispann mouvman-an pou nou kouri kannaval nou, épi nou kay viré pran'y apré? É tout lé sendika, tout lé asosyasyon di, mé non, zòt ka fouté pa mal. Mé non, mé non, mé non. Nou ka fè an bagay sèryé la, nou baré péyi-a, nou bloké péyi-a, sé pou nou trapé an rézilta. Épi, kòm tout bagay té baré, zòt ka chonjé, pou nou, sa ki bay balan tou, sé la grève des produits pétroliers. Sa bay anpil balan, bèl woulo bravo ba misyé Jean-Marie, ki té alatèt, jistèman, konba-tala. Ében, kòm tout péyi-a té fèmen anlè, pèp-la di, mé kisa nou ka manjé, ki mannyè nou ka ravitayé kò nou? É mwen menm, andidan kay mwen an, mwen koumansé trapé présyon. Manman ti bolonm mwen di mwen konsa, ou pa ka rantré an kay-la oswè-a, paskè ti bolonm-lan bizwen kouch, pa ni kouch, donk, zòt ka ouvè omwen sé ti komès-la. Mwen antré an kolèktif-la, sé prèmyé bagay mwen di yo. Mwen di yo, mwen ké oblijé kité sa, paskè madanm mwen ké mété mwen déwò, mwen ké dòmi déwò oswè-a. Yo di mwen, c'est quoi le problème? Mwen di, non, fòk zòt ouvè omwen sé ti magazen, sé ti boutik-la, sé ti komès-la, paskè sinon mwen ka dòmi déwò oswè-a. É sé konsa yo déséré léto-a. Épi sé la nou wè enpòtans sé ti boutik-la, enpòtans lé sirkui kout, enpòtans lé sirkui de pwoksimité. É sa fè pèp-la di byen tèlman ke pasé pèp-la di nou, enben, zòt pé ouvè tout, yo di non, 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 pa ouvè sa ki two gran. Donk, yo té ka gadé grandè magazen-an pou yo té di, bon, ta-a pé ouvè, ta-a pé pa ouvè, ta-a pé ouvè. É donk, tout lé piti ouvè. Épi moun manjé lanmori épi tinen, moun manjé zaboka, moun manjé patat, moun manjé dachin. Ni adan ki vini gwo. Paskè yo té ka di nou, enben, sé moun-lan ka mò fen. Enben non, yo té anfòm, anfòm. É donk, non sèlman nou pa pèd pèsonn kon Bino, Jacques Bino, Lagwadloup, mé anplis di sa, sé moun-lan té ni an méyè alimantasyon. Épi, piskè yo manjé mwens malbouf konténè. Épi, an bagay mwen té lé di osi, yè mwen té Gwadloup, é mwen té ka palé épi Tacita, le rédacteur principal des accords Bino. Paskè si Lagwadloup té ni Tacita épi sé avoka'y la, dòt avoka, en, té ni Tacita, té ni Aristide, té ni Chevry, té ni Ezelin, tousa. Enben, nou, Matinik, sé mwen yonn ki té la pou le barreau. Le barreau mobilizé, atansyon. Le barreau pran pozisyon. Dayè, adan lakriz jòdi-a, nou kay palé di sa, sé oblijé. Le barreau poko pran pozisyon, man pa sa poutji, i ka dòmi. Mé, à l'époque, le barreau té pran pozisyon. Ou pé pa gadé an mouvman sosyal d'ampleur, épi ou la ka kwazé bra'w. Donk, fòk tout lé pwofésyon, lé kò entèmédyè pran pozisyon alantou kèsyon-tala. Mé, sa ki té bèl, sé anmizi anmizi konba-a ka woulé, konba ka alé, ka vini an moman pou nou rédijé lézakò. Alò, té ni dé sèktè ki pa té bouzwen piès èd. Kontèl lapèch épi Kanbizi, sé li yonn ki rédijé akò-la, mwen kwè. Té ni dé, twa sèktè, lasanté osi. Lasanté, lakilti. Kilti, wè. Mé pou lé rèstan, alò, nou flandjé 200 éwo-a. Té ni le secteur public, la sé mwen ki fè'y. Épi té ni le secteur privé. É pou le secteur privé, kòm mwen té koté le secteur public, mwen kriyé dé avoka vini akoté mwen. Sé té Mèt Célénis, Camille Célénis, épi Mèt Constant, Bâtonnier Constant. Épi, anfas yo, té ni Mèt Berthet pou lé patwon. Épi mwen menm adan'y osi ka vini jété an zié, piske mwen té ka sipèvizé tout sé akò-la. É franchman, chak lè nou té ka rédijé an akò, jistèman pou la pérennité, nou té ka prévwè swa an clause de revoyure, swa an comité de suivi, ki sé an clause de revoyure. Donk, mwen lé di ke si yo sakajé akò 2009 la, yo fè tout pou yo pa té rèspèkté, sé paske yo té pè, jistèman, apliké akò-la ki té ka prévwè an sètèn pérennité dé zangajman. Sétadi, nou di, bon, nou ka pran dé zangajman, ta-a ké diré 3 an, ta-a ké diré 5 an, ta-a ké diré, et cetera, ta-a ké diré toulong, mé fok ni an comité de suivi. Fok ni an revoyure. É lè mwen ka tann lajénès ka di, wè, mé an tan 2009, sé té 154 pwodui. Non, non, sé té dé fanmi de pwodui. Donk, i té ka alé anlè dé milié de pwodui. Donk, sé menm akò-la, yo vini sèvi nou la pou fè nou konprann ke. É donk, mouvman ki ka fet jòdi-a, i ka twouvé rasin li an 2009, i ka twouvé jistifikasion an 2009. Sa ki bel épi mouvman-tala, sé ke sé an mouvman de transparans, sétadi ke antretan lé rézo sosio paret, é jòdi-a, tout bagay yo ka fè filmé, é sé sa yo ka ekzijé. Mé si pep-la, jistèman, té wè sa ki té négosié an 2009, pétet yo té ké mandé lé Monrose viré, paske lè nou té ka négosié, sé té rachmabab, en, sé pa té, wi, ében, oké, nou ka gadé zot fè, épi nou pa ka sinyé. Non. Pèsonn pa ka sòti la si tout moun pa sinyé. É lefet ke adan akò-la ki sinyé jòdi-a, ni an moun ki pa sinyé, sé pa an akò. Sé pa an protocole de fin de conflit. Mé nou, sa nou sinyé, sé an protocole, mwen kwè, de suspension de conflit. Wi, de suspension. Sé pa té menm an protocole de fin de conflit. Mé antouka, sé té an protokol ki té ka konstaté dé zakò ki té pran, dé zangajman ki té pran. Ou palé di l'Observatoire des prix, éti ke jòdi-a, yo ka di, eh ben, on va lui donner les moyens de travailler. Mé sé nou ki fè si i ekzisté. Ou palé talè-a de lézot akò ki pran, mé sé nou ki fè si jòdi-a pé ni an négosiasion anlè tel é tel pwen, alò ke avan, sé pwen-tala, yo té ka di'w, il faut une loi, il faut un machin. Ou ka sonjé le BQP, en. Wi, wi, wi. Le BQP, le bouclier qualité-prix. Sé gras a 2009 si tout sé bagay-tala ka ekzisté, mé an menm tan, i ni, sa vré, an gran enjényéri di sé moun ladwat la épi di sé bétjé-a pou di, ah non, 2009, ça a été terrible. Ça a été terrible ba yo. Yo pran fè. Mé nou, nou pa pran fè, nou genyen. 2009, ça n'était rien d'autre qu'une victoire du peuple qui a pour la première fois, non seulement dans l'unité, clamé son existence et son droit au bonheur, mais qui en plus a apporté au monde des évolutions. Paske Al Jazeera té ka suiv nou. Wi. É sé 2009, Gwadloup, Matinik, Giyàn, La Réunion ki fè lé prentan arab. É sa, Lafrans pa lé tann sa. Sé nou ki fè lé prentan arab wè jou. Donc, nous avons fait évoluer à notre petit niveau, dans nos poussières d'île, nous avons fait avancer la lutte des peuples pour le bonheur. Antouka, manmay-la, zot ka bien tann pòtalans sa ni lè ou wè moun ka liannen. É sé pawol-tala fondok, manmay-la. É si Madjoumbé ka alé toujou, nou ka alé fouyé, sé koumansé nou koumansé fouyé, jistiman, pou mennen moun a chwazi. É lè adan pawol ou, Georges Emmanuel, ou ka di éti kilès moun té ka di an kabech yo, mé annou wété sa pou nou ay fè kannaval. É sa pòtalan lè moun ka di non, nou ka woulé toujou. É an tout jan, an tout jan, fò nou sav, lè ou wè nou ka palé dè respirasion, apré nou kay bokanté anlè kisa ki rété. Davrè, nou ka palé dè sa ki fet, nou kay kontinié di sa ki fet, mé an menm balan, nou kay gadé sa ki rété é kisa ki fet, kisa ki té pou fet an lot manniè. Ében, nou ka di toujou, Manuela, pou tout bon, ansanm nou fò, Manuela. Ansanm nou fò. Yo. Yo. Ansanm nou fò. Ansanm nou fò. Si nou tout mété tet ansanm, n ap rivé fè pi gwo eksplwa. Pou nou sové yon sosiété, inité sé dènié espwa. Nan tout koukouj kléré pou jé l, nou pèdi pwisans dépi nan dépa. Pou n pa viktim youn pa youn, ann fè on sel avan l gentan twò ta. Men nan lanmen, sé sa l dwé. Geto yo pa dwé divizé, pa dwé gen masak. Antre nou, fok lapè ka rényé. Ann bani lahèn nan kè n. Nou bouké viv nan lapenn, tiré sou sistem nan pito, olié n ap tiré sou fren. Pou sa chanjé, fok nou tout aprann pansé ke sé nan lit nou nou ka fè péyi n vansé. Sa t ap vrèman bel si fòs nou rivé kontré, pa kestion de pati, sé nou tout ki konté. Déta, ann pran konsians, tanpri mésié, ann fè éfò pou n kolaboré youn ak lot, paske ansanm nou pi fò. Si n té wè linion avan milion, péyi n pa t ap rèd jan l yé a. Nou pran échek lè nou pou kò n, si n fè on sel, nou ka loréa. Sé mwen avè w, avè l, sé nou tout ansanm ki pou fè l maché. Ann miltipliyé fòs nou pou ti péyi n kapab chanjé. Chak lè nou divizé, sé on fren ki tonbé. Sistem sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsians dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè w, ansanm nou fò. Chak lè nou divizé, sé on fren ki tonbé. Sistem sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsians dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè w, ansanm nou fò. Lè nou ansanm nou fò, pa wè pouki n fè pliziè pati. Sé lankou lézépol pou nou fè Ayiti répati. Pouki nou divizé, n ap viv dozado. Nou pa konpòté n tankou granmoun, nou viv kòm dé zado. Si nou té mété men lan men, nou t ap gen yon bon dèmen. Sé lan fòs avèk tèt ansanm n ava jwenn yon vrè chimen. Si n ta répasé istwa nou, nou t ap wè kisa inité vo. Ann ret sou menm longè dond, Ayiti va pran lòt nivo. Yo, péyi m sé ou, péyi m sé nou, mé pouki n divizé? Pa kité moun itilizé w pou pwòp tèt ou brizé. Ansanm nou fò, ansanm nou plis, talan n vo plis ke lò. Yo fè n kouri pou krizokal pandan n vo plis ke lò. Yo ban nou zam pou n divizé, pou n pa fè on disk dò. Mé tèt ansanm pou n inifyé, pou n ka fè on disk dò. Yo, sonjé listwa, 1803, sou esklavaj, nou pasé kwa, nou mété pwa pou n fè listwa. Lòt JHK, pou n fè listwa. Chak lè nou divizé, sé on fren ki tonbé. Sistem sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsians dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè w, ansanm nou fò. Chak lè nou divizé, sé on fren ki tonbé. Sistem sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsians dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè w, ansanm nou fò. Kòm Ayisyen, mwen santi m fò. Twòp san koulé fè m santi m fò. Fòk nou ini si nou vlé fò. Divizion san konsians, fòk nou chasé yo pou n bat rékò. Pifò jenn fi bay bwè prestij yo, machak sé vyé anndan kilòt yo, zong yo diféran koulè, mé anndan sèvo yo tou blanch. Jenn gason avèk diplòm, kounya sé yo k kenbé manch. Jiskilè n ava konprann méchansté, lahèn pou nou détwi? Ann sispann di péyi n té bèl, ann mèt ansanm pou n fè l rébèl. Adan nanm té lespri rébèl. Kou sann, rèv mwen fini kou chabon difé fann. Fantann pou n ta réjwenn nan mété hèn nan mitan n. Nwit lan sé pou kwè pou rivé, kadav mwen nan solèy. Fò tann, fò tann. Sé té kwè pi vit n ap vansé si n mèt tèt nou ansanm. Ansanm nou fò, pou kò nou fèb, si sèvo n sé mémwa divizion. Si vizion sé fè siksè pou kò, kwè mou sibi sa k rélé ilizion. Chanjé mision sé solision, sé pa chanjé divizion. Ansanm nou fò, plis kon tit, sé on mision. Chak lè nou divizé, sé on fren ki tonbé. Sistem sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsians dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè w, ansanm nou fò. manjé'n, pèsonn moun pa vin édé'n. Ann pran konsyans dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè'w, ansanm nou. Ann sispann pòté glòk, blòk, dwòg, bòk, mwen pot kòk pou pòv. Sispann di fòk lòv, fanm pòv pou rich, ti chòv. Konsiyamwa, dé bra n mizè, ansanm n ap koupé. Sot nan èsklav, pasé pré wa, chak moun sé tach pa yo yo kipé. Ansanm nou té ka fò, twòp lèspri fèb sèvi n kòm mayon. Lè n mandé solidarité pou chanjman, nèg mawon. Dépozé zam, sé on prèmyé pa, mé tèt ansanm fò pi boujwa. Ansanm nou fò, si ou bèbè, ou a pran kòch mwen, sa sé pouvwa. Chak lè nou divizé, sé on frenn ki tonbé. Sistèm sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsyans dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè'w, ansanm nou. Chak lè nou divizé, sé on frenn ki tonbé. Sistèm sa mété n an chenn, pèsonn moun pa vin édé n. Ann pran konsyans dè éta nou, pou n aprann kolé bra nou. Chanjman péyi dépann dè mwen avè'w, ansanm nou fò. Ansanm nou fò, manmay-la. 2009, kon yo ka di an fransé, sé an markè. Sé an markè, mé adan tout lit, anlè fòk ou pézé, soupézé, dé bèl bagay fèt. Ou té ka di jan ou mantjé dòmi déwò, Georges Emmanuel. Ében, sa vré, mwen pa kay palé an chay, davrè sé zòt kay èsplitjé tousa, mé mwen sav. Lè ou wè mwen té ka chapé bò kay mwen, sé ich-la té ni 9 an, lé dènyé ich mwen, 9 an, 8 an. Lè mwen té di yo, yo pa ka désann épi mwen. Pléré anlè moun. Touléjou yo té an lari-a. Pandan mwen té ka négosyé pri machandiz, yo té ka dòmi anlè ban Konsèy Jénéral. Donk sé pou di sé manmay-la, sa vré ke ka mantjé an bagay pou moun wè sa ki fèt. Davrè sé sa ki té la ka chonjé, mé sa ki pa té la. É sé sa fòk nou, dè plizanplis, alé èsplitjé, di moun mannyè sa fèt. É 2009, sé an markè. É adan markè-tala, kisa nou ka wè? Dé bagay, ni dé moun ki pran menm mo-a, kolonyal, bagay konsa, oké. Mé kisa nou ka wè? An Léta ki ka mété jounou'y touléjou anlè do nou, é ki nou lé, ki nou pa lé, sé li menm, dépi nou travèsé dlo-a, lé bétjé. É nou ka riwè menm bagay-la ka fèt touléjou. Mé jòdi-a, ès, an tjè pa, kisa ki rété? Dapré sa nou pou wè tou, mannyè yo ka kouyonnen nou, é sé atjèlman pétèt nou kay fè analiz-la, pou 3 zan. Pou 3 zan. Apré 3 zan, si nou ka pran sa yo ka kriyé an fransé l'actualité, nou ka sinyé ankò pou, on diré, épi nou kay riwè. Mé antrètan, bagay kay fèt tèlman, kay ni élèksyon, kay ni si, kay ni sa, tala pé ké la, konba-a ka désann. An tjèk pa, kisa ki té mantjé nou pou jistèman, jòdijou, kisiswa Léta, kisiswa lé bétjé-a, rèspèkté nou? Pawòl-la, sé zòt ki ni, en. La, fò nou alé jis an pwofondè bagay-la, é sé sa ki kay pèmèt nou konprann sa ki ka pasé jòdi-a é sa ki kay pasé dèmen. Alò, si mwen pé pétèt di dé mo anlè sa, sétadi anlè lé solisyon pérèn. Sétadi sé an kriz ka vini, ou ka twouvé an solisyon pou 1 lanné, 2 lanné, 3 lanné, 4 lanné, épi ou ka mété dé mékanism an plas. Épi lè Léta ka vini, ka krazé sé mékanism-tala, oubyen ka fè konsidéré yo pa ka ègzisté, ében, sé konsidéré ou pa té goumen. Oké, mé lè ou byen gadé sosyété-a, Léta ka ba moun lajan, paskè lavi chè, yo ka kriyé sa lé 40 %, mé sé sèlman pou lé fonksyonè ki an aktivité. Mé sé pa fòt lézòt si lavi-a chè. Donk, kòm Léta ka ba moun an sòt d'alokasyon dè vi chè ki fonksyon nivo réminérasyon yo, fòk Léta té ba lézòt osi an alokasyon dè vi chè. Sé pou sa fòk nou té goumen, non pa pou ogmanté lé salè, mé pou nou té trapé kon ni an alokasyon lojman, pa ègzanp, ki ka dépann di lojman-an, donk ki varyab, ében, i pé ni an alokasyon dè vi chè ki varyab. I o minimòm pou sa ki o minima sosyo, épi i ka évolyé épi le niveau de revenu pou sa ki ka genyen titak plis. Donk, fok, dapré mwen, konba-a nou té mennen montré nou ki direksion-an, sé la direction de la pérennité, é ke plito ke nou goumen selman pou lé pri bésé, oubien pou kelke pwodui bésé, fok nou té goumen pou an alokasion de vi chè jénéralizé a tout le monde. Sa ki laritrèt, sa ki ka travay, sa ki pa ka travay, sa ki o minima sosio, sa ki andikapé, une allocation de vie chère. Sa, sé déja an prèmié bagay ki ka rasiré lé patron, paske sé pa yo ki ni a péyé, ki ka pétèt enkiété Léta, mé sé Léta ki mété nou an sitiasion-tala, é ki ka oblijé Léta, jisteman, ay chaché lajan-an la i yé a, sétadi an poch sé moun-lan ki ka fè dé maj envrèsanblab. Donk sa, déja pou yonn, konba-tala, fok nou mennen'y an sans-tala. Dézièmman, toujours dans l'esprit de la pérennité, de la pérennité, i ni an pwoblématik alantou lalimantè. Sé ke yo ka palé nou di, il faut protéger la production locale. Dakò, mwen bien dakò pou sa. Mé si la production locale, sé ke dé pwodui bio, il faut la protéger. Si la production locale, c'est que des produits de malbouffe, est-ce qu'il faut la protéger ? Moi, je pense qu'il faut protéger la santé avant tout d'une population qui a été si maltraitée, notamment sur la question des pesticides, on le voit. Mais au moment du vote de la loi Lurel sur l'égalité réelle en 2017, il faut qu'on protège la population contre les aliments qui sont trop salés, trop sucrés, trop gras, ou pour lesquels il y a des dates limites de consommation qui sont 2 mois plus longues qu'en France. C'est-à-dire que tout ce qui est mauvais pour la santé, on l'envoie ici. Faut dire ce qui est, faut dire les choses. Et donc, moi, je suis pas pour que les prix des produits qui nous rendent malades, qui nous rendent diabétiques, qui nous rendent hypertendus, soient baissés. Je suis pour que les produits qui sont bons pour la santé, oui, soient baissés, mais pas ceux qui sont mauvais pour la santé. Et donc, 2009 aprann nou dé bagay, é di ke nou té paré pou akonpagné mouvman lavi chè tala jòdi-a, é sirtou, 2009 montré nou ke nou kapab fè linité, é menm si té ni dé ti, o dépa, dé ti anikwoch, nou ka wè ke la, linité endispansab, é fok nou kay fè'y pou ni an rézilta. É non selman fok nou kay fè'y ant nou, donk fok lé sendika, fok lé asosiasion liannen alantou mouvman-tala ansanm, ansanm, menm si ni an lidè, mwen bien dakò, sa pa ka déranjé mwen, mé fok fè linité alantou'y. Épi fok liannen osi épi Matinik, épi Gwadloup, épi Lagiyàn, épi Larényon. Sétadi ke ou pé pa trapé ayen si nou pa dan linité. É sé sa 2009 montré nou. Nou trapé tou sa nou té pé trapé paske nou té dan linité. É sé poutji lidé, bagay mwen té ka anvi di, sa ki rété, mé Michel té ka di, lè 3 an fini, ni sèten patwon, sèten lantrépriz ki kité lajan. Mé ni an chay ki pa kité'y. Ni plis ki pa kité 200 éwo a. Menm bagay-la, ou té ka di, Georges Emmanuel, lè fonksionè yo bay alokasion 40 %, mé lè i tonbé larétrèt, é sa pa ka konté adan rétrèt li, donk i ka tonbé adan toulé jou a. Donk, sé bien sa nou ka di, é sé an lidé, é sé pou sa nou ka di moun kouté, nou ka fouyé, nou ka madjoumbé, mé ni dé lidé ki ka sòti. Enben, zòt chayé nou, zòt mété nou adan léta-tala, enben, jistiman, poutji pa, sé an manniè osi dè réparé, en. Sé an manniè, moun ki pè mo-tala. Enben, ou ka mété an alokasion, enben, ta ka touché X éwo, enben, i kay ni 1 éwo 50, lòt-la ka touché X mwens, i kay ni 2 éwo, 3 éwo, mé anfèt, kay ni sa yo ka kriyé an stabilité. É ni an bagay, donk sé lé sendika, fok nou wè sa. Sa ki ni a, lè an bagay ka fet, nou pa oblijé dakò lè manniè. Non, sé sa ka fet dan lavi. Pa kont, koumanniè, jistiman, lè mwen ka wè épésè papié-a Serge ni an lanmen'y la, ki ka sòti de 2009, ga bagay ki fet, ga bagay ki di, kijan, si nou ka pran sa yo ka kriyé an fransé l'actualité, nou kay pé sanblé épi di sé manmay-la, mé ni anlo bagay ki fet, en. Sa sé 2009, en, ou té ka di an bagay talè, Ayiti kilès menm, oliwon latè, dé bagay ki sòti apré sa ki fet pa bò Gwadloup. Sé zot ki sa di sa ankò pli bien. Ki manniè bò kay nou, nou pé di, atansyon, ou pé machin, mé gadé, annou li ansanm. Jòdi-a, sé pa sa selman, mé ni dot bagay, sé pa, é ou té ka di an bagay potalan, é mwen kay bout, piske Michel Serge ja di, si sé pou bésé pri anlè kochonni pou yo fini tjwé nou, annou pran gad. Michel Serge, kisa ki rété nou dè 2009, apa linité ke nou té trapé, 3 an apré tout bagay fini, té pou ni dé komision de suivi, ki léta nou, kisa nou fè, é jòdi-a ni an koté ki matjé 2009 éti kilès moun ka jwenn kò yo. An pa sa mwen, Serge, Michel, zot ni dwa lapawol, zot la pou sa. Joé, sa ou sòti di a, ben, sé sa ki ni a fè, en. Nou ni le livre bleu, le livret bleu. Nou ni lé zakò dé grann réinion a Paris ki pa janmen apliké. Ben, fo viré travay anlè sa, raplé sé boug-la ke ni dé bagay ke nou té sinyé, ki pa janmen apliké, é ke i gran tan ke yo ripran tou sa pou wè éti nou yé. Bon, bien antandi, kon sa ka daté de 15 an, kay ni bagay pou chanjé, kay ni bagay pou fè évolié. Mé nou, le konba de 2009 pèmet nou trapé dé avansé enskri dans le marbre. Donk, nou ni an baz pou nou travay la, en. Mé sa ki ka konté, sa ki pou nou fè, sé met tout moun o travay. Mwen té ka lansé lidé ke fo ni an striktir de kowòdinasion ant sendika épi lé zéli, notaman, pou sav a ki stad nou yé, pouki ni mouvman-tala jòdi-a épi le RPPRAC. É dayè, le mouvman du RPPRAC, sé, Georges Mané té ka di talè, sé an rézirjans de 2009, paske yo ka atiré moun, kon nou, nou té atiré anpil moun. Donk, ni an lespri kanmenm d'inité ki kréyé an 2009 é ki poko pèdi, ki ka pèdiré. Donk, nou ni an baz de travay anlè sa nou té aki an 2009 é ki poko abouti. Donk, sé sa pou nou fè, pou nou ripran tou sa, mé dan de nouvèl striktir, de nouvèl dispozision, pou ke sa abouti anfen é ke sé boug-la pa kouyonné nou, kontinié kouyonné nou. Wi. Sa pou talè, paske ni an bagay mwen té lé mandé'w ankò. Wi. Sé manniè yo ka rivé kouyonnen nou, yo ba nou éta jénéro, yo ba nou éleksion, yo ba nou bagay. Ou sé di ke chak fwa yo ka santi ke Lamontann Pelé ka respiré, paré pou pété, yo ka touvé an manniè, an bagay pou mété. Non, sé, fok, dapré mwen, jòdi jou, pran bagay-la a lanvè. Pa éséyé konprann kolonialis-la, sé toujou menm manniè i ka fonksioné. Wi. Ni an ekspérians dépi Lendochin, Laljéri. Donk, sé pa la, sé nou ki pou ranvèsé bagay-la. Sétadi ke kisa nou lé jòdi-a, jòdi jou ? Par rapport à sa, sa nou viv, on va dire par exemple, les accords n'ont pas été dénoncés par qui que ce soit. Yo la, yo akté. Wi. Donk, yo valab toujou. Wi, wi. Ou ka pran le code du travail, dé bagay ki sinyé dépi nanni nannan, yo valab, ta valab. Donk, sé ripran sa, paske mwen té ka di, i ni dé bagay anlè, bagay kiltirel, des établissements à rénover pour la culture, pour la production culturelle en Martinique. Sa adan sa. Donk, sa ka touché tout, kouman té ka di, tout les rouages de fonctionnement. Sé pa senpleman la constitution des prix. kon Lurel té ka di a, man pran bay li a, la Congrès des maires, la constitution des prix, l'indice des prix, c'est l'alimentation, le non alimentaire, l'énergie, l'accès aux produits de santé, la téléphonie, les réparations, le monopole de Canal Sat, tout sa adan sa, dan lé zakò. Donk, ou ka ritounen épi dé pawòl ki flo. Sa nou lé jòdijou, sé sav ègzaktéman kisa ki anpéché ke nou mété sa an wout é ke nou amélioré'y pandan tout sé lanné-tala. Sé la, le non-respect, la non-application, pas par les travailleurs, pas par la population, mais par les dirigeants, l'État et le non-suivi des institutions politiques ke nou ni. É sa, sa ka mandé, si ou lé, an rega de nou menm anlè sa. É ke nou mété kò nou dakò, é nou fè, atann, nou fè an lérè la. Ni an pwoblèm. Poutji ? Paske sé fòt-la ki pa pèmèt an évolision. É ki ka fè ke jòdijou, Lurel ka palé kon sa. É ke tout moun ka wè ke ni an katastwòf sanitè. Man di sa, man ka répété sa 50 fwa. Sé konsidiré an siklòn sosial anlè Matinik la. É ke nou poko ka sézi jis koté i pé alé. Lè ou ni prèske 30 % popilasion ki ka viv en dessous du seuil de pauvreté, tu n'es pas en Île-de-France, là. Wè, mé man pa dakò épi chif-tala. C'est-à-dire que le seuil de pauvreté, tel ke i ka défini kò'y an Frans, i a 1216 euros, c'est 1216 euros pour les Français. Sé pou sa man di'w nou pa an Île-de-France, hein. Bon, c'est 1216 euros pour les Français. Mé adan an péyi éti ke ou ni an vi chè de 40 %, de 40 %, sa vé di ke seuil de pauvreté nou, sé pa seuil de pauvreté Lafrans. Exactement. Donk, pou an moun pé an sòti kò'y rivé au seuil de pauvreté, fok le seuil de pauvreté à 1500 euros, au moins. É si ou konté le nombre de manmay Matinik ki ka touché mwens ke 1500 euros, ou ka dépasé 50 % pèp-la. É donk, annou palé franchman, Léta sav sa. É si Léta sav sa, é ke i ka séré sa, sé paske i pa lé péyé pou réparé sa. É donk, i ka konté anlè la criminalité en bande organisée du trafic de drogue pou fè le tampon social. Paske si sé pa té le trafic de drogue, té ké ni an èksplozion sosial, lè lanmwatié pèp-la ka viv en dessous du seuil de pauvreté. Donk, prèmié trafikan dwòg ki ni, sé Léta. É dayè, sé polisié-a, touléjou yo ka pléré, wi, dépi konbien lanné, pour lutter contre la drogue, il nous faut un radar sur les côtes. Épi, chak mwa, Léta ka voyé an radar anlè lé wout pou prélvé pa li anlè trafik de dwòg-la, alò. I pa ka voyé radar anlè lé kòt. Alò, yo ké fini pa voyé an jou, piske yo pwomèt nou sa. Mé ou ka sonjé dènié vizit Moussa, minis de l'Intérieur la, Moussa Darmanin, dènié vizit li, i té di, ah ben, je vous ai amené un drone. Bon, sé pa drone sé polisié-a té ka mandé'w. Donk, jòdi-a, i ni objèktivman an alians ant lé trafikan de dwòg épi Léta pou yo aténié lé soufrans sosial di pèp. Paske si sé pa té sa, 50 % de la population vit en dessous du seuil réel de pauvreté. On n'est pas à 27 %, qui est déjà le double de celui de la France. On n'est pas à 30, on n'est pas à 40, on est au-delà de 50 %. Donc, c'est une situation explosive. Explosive. É lè yo ka kraché anlè le R parce que monsieur Petitot a fait de la prison, parce qu'il a fait du trafic de drogue, parce qu'il a fait des violences, des vols, de tout ce qu'on voudra, la réalité, c'est que notre jeunesse, notre pays est livré justement à ça pour qu'il trouve des moyens de survivre à cette pauvreté qu'on lui impose, au lieu de mettre les moyens pour lutter contre la pauvreté. Et l'un de ces moyens-là, c'est ce que je propose, c'est cette fameuse allocation de vie chère, qui ne soit pas un sursalaire supporté par les patrons, mais une somme versée par la CAF, par exemple, qui serait donc doté d'une enveloppe pour ça. Et alors, on va me dire, où est-ce qu'on prend l'argent ? Eh bien, c'est pas difficile, hein. Aujourd'hui, l'État prélève 0 euro de TVA en Guyane. Il n'y a pas de TVA en Guyane. Et 850 millions d'euros de TVA en Martinique. Et on a laissé les journalistes des médias de Martinique et de France dire que si la vie est chère, c'est la faute de l'octroi de mer. C'est pas vrai du tout. Il y a 250 millions qui se battent en duel. Ça n'a rien à voir avec les 850 millions de la TVA que l'État prend pour ne pas nous les restituer. Pourquoi il ne nous les restitue pas ? Puisque quand il donne aux 300 000 Corses plus de 200 millions d'euros, à nous, il donne quasiment rien. Ben, sur ces 850 millions-là, on peut prendre de quoi faire une vraie continuité territoriale à 300 millions, par exemple. Par exemple, il reste encore 500 millions pour faire le sursalaire, c'est-à-dire cette allocation de vie chère. Et puis c'est fini. Sé an bèl lidé. É pa rapò a, ou kay bat asou sa, Serge. Sa pa té lwen de sa. Wi, wi. An tou ka, sé ke nou ni dé sistèm de négosiasion ki pétèt pa menm bagay-la. Sétadi ke la man té lé rivé, sé té tibren menm bagay-la. Sé de di ke nou pé pa fè, pa ègzanp, kon an 2009, de réklamé 200 éwo. Sé le pouvoir de vie. Sé sa nou té koumansé élaboré an 2009 kon lidé. Lè ou ni an popilasion, fok ou ba'y posibilité viv. Mé dans tous les sens. Kiltirèlman, spòtivman, adan katié, adan lavi kay li. Donk, sa lé di ke fok ou tienn kont de ki manniè i ka viv. É sé pou sa nou té ka li bagay-tala, sé, ou ka pati dé chif pou gadé ke, éfektivman, 1200 éwo an Matinik, sé pa 1200 éwo an Île-de-France. Sé té la man té rivé. C'est-à-dire que il y a l'écart de 40 % à prendre en moyenne. Apré, nou ké gadé dans les détails. Mé sa lé di, ba tout moun ka viv Matinik. Sé pa senpleman lé fonksionè, sé tout moun, sé pa senpleman lé zaktif, lé salarié. Donk, lé zòganizasion sendikal ni an konsèp a riwè dan la défans ke fok pòté. Sé tan ke i pa kay ni de jistis sosial, pa kay ni pè sosial. Sa sé an bagay fondamantal ke fok nou ritienn. Donk, jistis sosial-la ka pati du plus bas niveau, du plus pauvre. É sa valab pou lavi, sa valab pou lasanté, lalimantasion. Lè ou pé pa alimanté kò'w, sa valab pou lijièn de tous les jours. É rédiksion, é sa valab osi mantalman, psikolojikman, ou ka rédui anlè tout kapasité ke ou ni, paske ou pa ni pouvwa de vi a. Moun-lan pa ka sòti, pa ka alé o spèktak, i pa ka pétèt alé gadé an bagay téyat ki péyan. Fok ou ké pwopozé dé bagay ki a pwoksimité, i pa ni transpò ki fasil, sé tou sa lavi a. Donk sa vé di ke konsèp-la ki ni aktièlman, sé an ki vizion nou ni de évolision péyi-a an tèm de dévlopman. Mé sa ka alé menm pli lwen, sétadi ke sa pa ka jennen gouvènman-an ke ni dé difikilté sosial, lapovrété. Paske sa ka alé an sans ke lajénès ka pati. Sé sa ka montré yo ke ou pa kay ni débouché la. Sé kon Georges Emmanuel té ka di, ou ni lari-a, oubien foukan. Wè, sé sa. É lè nou ka rivé konprann sa, apré nou ka rivé anlè chif jenn ki ka pati chak lanné, yo ka vin 3000, 4000, nou pa ka ba yo chans de ni an divini andidan péyi-a. Pi an, mwen, aktièlman, ka di, nou ka palé de libèté, yo pa ni rèv andidan péyi-tala. An jenn ka lévé an bon maten, ki rèv i ni ? Alò, alé vwè lé zadilt. Sétadi ke nou ka palé, ou té ka di mwen kisa 2009 ramennen, kisa 1848 ramennen ? Ès ou pé di mwen ? Pour le moment, on n'en y est pas encore. Sétadi ke ki moun Matinik ka lévé an bon maten ka di, ah, mwen lib, mwen kay travay ba péyi-a, mwen adan an pwojé la, mwen kay alé. Non, moun-lan ka alé chèché an manniè viv. tiré kò'y dafè, sé pa la menm choz, en. Kè ou ni an lespri lib de prodiksion, de réfléchi kay ou, de kisa ou ké fè andidan péyi oti ou ka santi alantou, i ni an libèté de pansé. Donk, ou ka di, sé pa CRS 8 ki kay pèmet ou ni libèté pansé-tala, en. Ou kay fokalizé kò'w anlè pou tini réprésion, pou tini bagay, olié de otjipé kò'w, kouman nou pé anbéli katié nou, bon maten, en, ou la ka bwè ti kafé douvan kay-la avan pati an travay. A wè, mé fok nou ranjé alantou, fok mwen wè mè-a, nou ni ankò an konférans de katié biento la, ben, sé sa ki pa ni adan péyi-a. É ke fok nou, ofiamizi, konprann réfleksion-an ka vini pou vini de nou menm aktièlman. Sétadi, ki kapasité nou ni, odela de tou sa nou ja pòté an 2009, de pòté, de chanjé. Ében, sé té pa an vot sou le 73-74. Sirtou pa sa. Sé té de di ki son lé striktir andidan sosiété-a ki mérité chanjé. Sé sa kon apèl la dékolonizasion. Sétadi ke de travay nou menm pou nou menm. É dan konbien de tan, dan konbien d'étap ? Eske sé dan 5 an ke nou ka fè sa, 10 an, nou ka fè an pwogram d'évolision ? I tan ke nou konprann ke nou pasé pliziè faz. Konprann sa, nou la. Pasé de faz-la, sé le gouverneur, menm si ou sòti 1848, ou lib, swadizan, machin. Ou trapé dépatmantalizasion, ou trapé réjionalizasion, ou trapé kolektivité téritorial. Mé le bilan, sé ke sa n'a pas abouti, justement, à ce que nou ni an pwòp évolision. Donk, kisa nou ka mété a la plas tou sa ? Jòdi jou, pou évolié, tout an pozan, ou ka pozé ponktièlman sèten étap ke ou ka ritrouvé dan lé zakò de 2009, ke ou ka rikréyé bagay, ke, pa egzanp, nou ka rinégosié an volim sosial pou fè an sòt ke lavi chè-a la, 40 %, bagay, ke tout moun trapé an bagay an fonksion de sitiasion. Pou le moman, sa andan lé réparasion, en. Mé évolision-an pou alé pli lwen. Sétadi ke nou pou rézèvé dé zanplwa ba jenn nou, il faut pas avoir peur du mot, hein. Si, sétadi ke nou poko évalié Matinik, nou té fè o nivo lasanté, hein, a an moman doné, lè nou té ka lité pou Trinité. Konbien d'anplwa disponib an Matinik an 2024 é débi 2025 ? Konbien moun ki an travay andidan péyi-tala, dakò ? Konbien moun ki pé travay ? Diféransiel-la. Alò, mwen ni an pwoblèm épi sa, é fok nou kay palé franchman. Mwen ni an pwoblèm épi zafè la priyorité d'anboch pou lé Matinitjé. Sé pa ke mwen kont sa, okontrè. Sé ke pa ni Matinitjé. Ben, sé sa. Lalwa fransé pa ka rikonnet le pèp matinitjé. Sétadi ke ou ka pran 100 000 moun ki sòti Toulouse, Marseille, Nantes épi Bordeaux, ou ka mennen yo vini Matinik, yo sé dé Matinitjé. Yo pa ni menm mès épi nou, yo pa ka sanm nou, mé yo Matinitjé selon le droit français. É sé sa pou nou chanjé prèmié. Sé sa pou nou défini an prèmié. Ki moun ki Matinitjé ? An moun ki la dépi 20 an, sa pa ka déranjé mwen ki Matinitjé. Pa kont, an jandam ka vini pasé 3, 4, 5 lanné isi-a, poutji sé li ka désidé ki moun ki mè komin-lan ? Fok nou alé Sa pa nòmal. Donk, fok, non, mé sa trè, trè, trè enpòtan. Fok nou rivé konvenk sé dépité-a épi sé sénatè-a nou mété la, ke fok i ni an kò élektoral matinitjé ki ka défini le peuple, les contours du corps du peuple martiniquais. Paske toutan nou pa fè sa, ében, nou, nenpòt touris ka vini pasé 2, 3 lanné isi-a, épi sé li ki ka désidé ba nou. Piske an menm balan-an, nou pa ka alé voté. An menm balan-an, nou pa ka alé voté. Donk, sé ké an sipèpozision d'idantité, de kouch administrativ, de sitwayènté. Jòdi-a, fok rikonnet sa. Ni dé moun isi-a ka alé voté o zéleksion éwopéyèn paske yo ni la sitwayènté éwopéyèn. alman ka vini voté isi-a, paske yo ni la sitwayènté éwopéyèn, é sa ka konvini mwen. Sa pa ka déranjé mwen ke an Bèlj, an Alman ki ka viv Matinik, ka vini voté o zéleksion éwopéyèn. Yo pé pa voté éleksion fransé, mé paske y a la sitwayènté éwopéyèn ke nou ni an komen. Answit, Fransé ka vini isi-a pou voté ba prézidan fransé, sa pa ka déranjé mwen. Sa ki ka déranjé mwen, sé ke Fransé ka vini isi-a, oubien kèlkeswa koté-a i sòti an Frans, épi i ka vini désidé ba nou kisa nou yé, kisa nou lé, koté nou ka alé aux élections locales. Moi, je pense qu'il faut définir le peuple martiniquais. D'accord ? Ça ne veut pas dire que j'exclus, par exemple, ceux qui, à cause du BUMIDOM notamment, constituent une très belle communauté antillaise en France. Non, je dis au contraire qu'il faut voir comment on les intègre dans ce corps-là. Faut surtout pas leur tourner le dos. Mais je crois qu'il va falloir faire comme pour la Kanaky, on parle de décolonisation, il va falloir décoloniser le code électoral et reconstituer le corps martiniquais pour qu'on sache qui est martiniquais, qui ne l'est pas. Sa ni an chay pòtalans, sa ki ka dévlopé a, sa ka pèmèt nou dè wè an fwa dè plis. Éti kilès mwen, man ka kwè jòdi-a, pa rapòt a sa nou santi, sa nou ka santi. Man pa ni ayen kont éli politik, kisiswa kan yo chwazi. Mé san tjèk pa, pa ègzanp, lè nou ka wè zafè 2009 la, a an moman doné, poutji sé sendika ki kay mandé manmay-la annou asiz? Lè nou ka gadé, si nou ka gadé alantou pwojé-a, té ni an vré pwojé ékonomik, sosial é politik ke nou té pé kréyé alantou sa. Èske an pa rivé an moman pou nou wè si yo ka sòti an twou yo, rèspé, en, man ka dwé yo, pou di manmay-la, fò nou fè le point anlè 2009, fò nou fè le point anlè tou sa? Dapré ni an bagay ki pòtalan, é fòk nou konprann sa. Sé manmay-la ki goumen an 2009 la, ki té ni 60 lanné a, 15 an apré, yo ni 75 lanné. Man pa ka di ke yo ja mò. Mé tou osi, kon ou ka èspliké, dans la transmission, on fait quoi de la transmission ? De manière à bâtir réellement aujourd'hui, i fòk ke nou rivé a sa. É sa kay pèmèt rivé a tout an séri dè bagay, kon ou ka di, dépi ke nou konprann ki sé wèlto yo ka fè épi nou. Alò, pétèt ke i ni an rékonsiliasion a fè ant pèp-la épi politik li. Déja pou yonn, fòk nou admèt ke dépi ni politik Matinik, sé dé zéli fransé ki la. Sé pa éli Matinik. Matinik pa janmen trapé piès éli. Paske Matinik pa ka jiridikman ègzisté. Sé Frans ki ka ègzisté, é donk tout éli ki ni asou latè Matinik, sé éli fransé ki la. Alò, ni dé ou twa andidan yo, notaman Garcin Malsa, mé ni dòt osi, ki pozisioné kò yo spiritièlman é idéolojikman andéwò Lafrans, toupandan yo té éli fransé. Mé Matinik poko trapé éli. É sa enpòtan, sa man ka viré di a. Pou nou pé ni éli ki ta nou, fòk nou ka ègzisté antan ke pèp avec son propre corps électoral, ses propres droits. É si ni an alokasion vi chè ki fèt, sé pou lé Matinitjé. Donk, moun ki sòti an dòt koté pé pa trapé'y. Fòk nou di sa franchman. Kidonk, nou ka... Fòk nou ni dé dwa pwòp ki ta nou, des droits de Martiniquais. Kidonk, nou ka bien wè adan sa nou ka fè a. Nou ka bien wè 2009 té ouvè an chimen. Éti kilès nou pa rivé bout. Nou pa rivé bout, fò nou viré lyannen é fini travay-la. É Serge té ka di an bagay ki ni an chay potalans, lè an bagay matjé, sinyé, angajé, menm si nou dòmi akoté'y, nenpòt ki jou, nou an dwa di, é, gad sa, ben, nou pran somèy. Enben, sé sa, travay-la. Sa ki ni a fè jòdi-a, èske pwisans-la lé sendika té ni avan, èske yo ni pwisans-la toujou ? Fò nou pa pè pozé kò nou kèsyon. Èske lé asosyasyon ka goumen ? Èske nou rantré plis dan lyannaj, dan linité ? Èske nou simen kò nou tibwen toupatou ? Enben, jòdi-a, i anlè pou démontré jòdi jou moun ka kouté nou, ka gadé émisyon-an, konprann ke 2009, kon man té ka di talè-a, kon yo ka di an fransé, sé an markè. Mé fò nou konprann sa, é sé zòt té ka ba dé lègzanp, sa ki fèt oliwon latè. Ou té ka palé di prentan arab, sé sa ? Épi ni jilé jòn osi. Lé jilé jòn pa bò Lafrans. Ni Syriza osi an Grès, et cetera, an Espagne, É sa sòti pa bò kay nou. Sa sòti pa bò kay nou, mé moun toujou ka kwè ke sa ka fèt dòt koté, nou ka pran, mé nou pa janmen ni lenprésyon ke nou ka fè dé bagay ki étikilès yo ka pran dòt koté. É mwen té ka anvi di zòt, dapré émisyon yo pa ba nou pou tout lasent jounen, étikilès mwen té ka anvi Michel, ou di nou avan nou bout, adan ki lèspri fòs-la ou rété a, kisa nou pé pòté, kisa, menm si, man ka viré répété'y, menm si nou pa oblijé dakò lè tout bagay, fò nou la akoté pou di, é, atansyon, sé pa la pou alé, la ni an twou. É atansyon, yo kay kouyonnen nou la, paske dapré yo ja kouyonnen nou an prèmyé fwa. Donk, kisa ou la, jòdi-a, A, mé non, mwen, an pa pésimis anlè sa, piske nou sòti di ke ni an baz de travay, mi baz-la la. Gadé épésè dokiman-an ki la. Donk, i fok nou raplé à la mémoire de l'État français et puis de nos élus ke ni an dokiman ki sé an dokiman de baz, an dokiman fondatè, é ke fok nou itilizé dokiman-tala pou nou wè la nou ka alé, tou senpleman. Sé sa man ké di kòm an konklizyon. Serge. Sa man té ké di, sé ne pa oubliyé non pli péryòd Covid la, koté nou pòté anlo. Mé sé toujou adan menm mouvans-lan de léta d'espri ke nou yé, é ki ka pèmèt nou de pa tonbé adan dézèspwa. Non, non. Il y a de l'espoir é sé nou ki ka fè viv èspwa-tala. É sé pou sa mwen ka di, atann, nou lé palé de 2009, annou palé de 1848. Sé an chimen ki ka kontinyé. É si nou ka rivé anrichi'y, ofiyamizi nou ka twouvé lé bon solisyon, a kondisyon nou ka réfléchi pou nou menm, pa kò nou menm. Donk, lè Jean-Emmanuel ka di, oui, il faut qu'on ait un électorat martiniquais, on est déjà dans une autre dynamique, hein. Fok tout moun byen konprann ke adan kisa nou yé la, hein. É wòl nou, sé jisteman sa. Pèmèt ke an grann majorité de Matinitjé, ke yo dakò, ke yo pa dakò épi nou, hein, mé ke yo tann pawòl-la. É mwen ka kwè ke nou ni wòl-tala de pousuiv é de kontinyé kabéché, mé de kontinyé kontribyé a évolisyon-tala. De fè an sòt ke nou, an 2024, il y a encore des choses à faire. É pou kréyé an sistèm oti nou kay pòté dòt bagay nouvo. On n'aura pas, fò pa nou non pli prézonptyé, nou pa kay wè solisyon définitiv la. Mé, bon, pa sav, ou fè matématik, ou aprann dé bagay de boug ki ja té mò dépi 50 an, 100 an, bagay kon sa. Tu as appris la Terre est ronde depuis, il y a un système solaire. Sé moun-lan ki dékouvè'y la, i net an menm tan ki ou. Donk sé sa man lé di, sé ke nou ka mété kò nou tibren adan kad an évolisyon ki, de toutes les façons, scientifiquement, il y aura une évolution. Ça peut pas rester, nou pé pa rété stasioné, bloké. Donk sé a nou, si nou lé ke bagay-la pran an enpilsyon, ében, nou ka kontinyé réfléchi, kontinyé pòté kontribisyon nou, épi nou pé pa déchiré dokiman-tala. Fok analizé'y. Georges Emmanuel Germany. Waw, ni tèlman bagay pou mwen di. Gadé pou lòt émisyon. Non, mé pèp, non, pèp-tala ka goumen, pèp-tala ka goumen. 1848, sé nou ki raché'y, sé pa pèsonn ki ba nou'y, OK? 22 mé, sé ta nou, sé nou ki fè'y. É nou goumen kont sé bétjé-a. Annou di bagay-la franchman, pwoblèm Matinik, sé sé bétjé-a ki ka dominé toujou. É fòk ni an réparasyon ki fèt, fòk ni an dyalòg ki enstoré épi sé bétjé-a, paskè, wi, menm si yo kritiké mwen, mwen ka di sa, sé bétjé-a, sé Matinitjé. Vwala. É donk, nou pé pa anni pran yo épi fouté yo dèwò. Nou kay fouté yo dèwò de la pwofitasyon. Mé nou pé pa fè yo pati kité péyi-a. Dakò? Pa kont, nou ké pran sa ki ta nou, notaman les reliques de la mémoire du crime contre l'humanité. Donk, tout bitasyon pou rantré dans le patrimoine commun du crime, de la mémoire du crime. É donk, nou goumen an 1848, nou goumen lagrèv 1900, nou goumen lagrèv Karbé 1922, nou goumen é Bassignac 1948, nou goumen 1959, nou goumen é mwen té bliyé 1870. Nou goumen 2009. Nou goumen lagrèv dé bank. Nou goumen anlè laéwopò, pou Le Pen pa té atéri, jòdi jou i ka fè konbyen vwa isi-a. Nou goumen épi kont lobligasyon vaksinal. Nou goumen kont lanpwazònman o klòdékòn é le non-lieu. Sé yenki goumen nou ka goumen, fòk nou viv titak. Mé pou nou rivé viv, fòk konba-tala, mwen pa di sé dènyé-a nou ka mennen, mé fòk nou frapé fò. É donk, sé pou sa mwen ka lansé an apèl pou lyannaj. Pou, atansyon, mwen avoka le R, donk mwen pé pa di ayen kont le R, mé mwen ka di, fòk ni an lyannaj alantou mouvman-an, pou yo di sé pa le R sèlman ki ka goumen, mé sé tout pèp-la ki ka goumen, tout asosyasyon lyanné épi, tout pwofésyon lyanné épi, tout sendika lyanné épi, pou a moman-tala, nou pa menm bizwen fè an platfòm komin, piskè i za la. Mé rafréchi platfòm de révandikasyon-an, épi annou balansé, paskè kon le R ka di, nou za genyen konba-a. Sé le tan sèlman nou pa konnèt. Antouka, sèl bagay man pé di lé moun oliwon latè ka kouté nou. Nou ka chonjé kanmenm voyé an bèl woulo bravo ba le LKP pa bò Lagwadloup. Hen, fò nou chonjé yo, piskè nou adan menm larèl-la. É chonjé Jacques Binot ki pèd lavi'y adan konba-a. É sav kè atè Matinik, chak fwa nou ka mandé pen, yo ka ba nou bal. Bal. Kidonk, fò nou konprann potalans sa ni. Nou ka di épi an chay lanmou, kon man ka di. Nou ka di pou kè moun konprann. Nou pa la pou fè ladjè. Ou fini di an bagay ki potalan. Si an tjèk pa bétjé-a sé Matinitjé, fòk i pa ba nou béton toupatou, davrè nou pé ké manjé béton. Fòk pa pran tout tè, sa yo ka kriyé an fransé nourricière, pou yo mété kon Sentèspri sa nou ka wè, ében, fò nou kay palé di sa. Wi, a an moman doné, fòk asiz-la épi di, rann sa ki pa ta zòt. Zòt an dwa ni, an dwa fè'y. Si i pa fèt, pé ké ni lapé. Lè ou ka palé di pè sosyal, sé sa osi. Donk, an tout man, an tout jan, manmay-la, objèktif Madjoumbé, sé pa pou di pran fizi kont moun, mé sé di èspliké moun, rantré andidan kò nou, konprann kò nou, distribiyé lanmou, yenki lanmou, é nou kay wè an lè. Nou pa kay ni bizwen di moun ayen pou yo pé sa doubout. Antouka, ni an nonm, Manuela, ki a la tèknik, yo kriyé Frantz Fanon, éti kilès ni dé pawòl fondòk. Avan nou pasé sa, nou ka di tout moun mèsi. Mèsi sa ki olwen ka gadé nou pa bò Lagwadloup, lè yo ka jwenn nou, yo ka di nou yo kontan ti émisyon-tala, davrè sa ka aprann yo dé bagay, dé granmoun. É sé alantou sa nou lé lyennen jistiman tout moun pou montré kè tala pé pòté triko wouj, pòté triko blé, pòté triko wouj, vè, nwa, potalans-la ki ni. Fò nou vansé ansanm pou nou fè péyi-tala monté wo, monté wo, toujou pli wo. Antouka, pawòl Frantz Fanon ni an chay pòtalans. Ès ou pé voyé sa douvan ? Mèsi an chay. Le combat victorieux d'un peuple ne consacre pas uniquement le triomphe de ses droits. Il procure à ce peuple densité, cohérence et homogénéité. Car le colonialisme n'a pas fait que dépersonnaliser le colonisé. Le colonialisme n'a pas fait que dépersonnaliser le colonisé. Cette dépersonnalisation est ressentie également sur le plan collectif au niveau des structures sociales. Le peuple colonisé se trouve alors réduit à un ensemble d'individus qui ne tirent leur fondement que de la présence du colonisateur. Ankò li, le peuple colonisé se trouve alors réduit à un ensemble d'individus qui ne tirent leur fondement que de la présence du colonisateur. Le combat que mène un peuple pour sa libération le conduit, selon les circonstances, soit à rejeter, soit à faire exploser les prétendues vérités installées dans sa conscience par l'administration civile coloniale, l'occupation militaire, l'exploitation économique. L'exploitation économique. Et seul le combat peut réellement exorciser ces mensonges sur l'homme qui infériorisent et littéralement mutilent les plus conscients d'entre nous. Et seul le combat peut réellement exorciser ces mensonges sur l'homme qui infériorisent et littéralement mutilent les plus conscients d'entre nous. Ceci est un extrait de l'ouvrage Les Damnés de la Terre de Frantz Fanon. Wi, Frantz Fanon, matjè. Fòs, limiè èk lanmou anlè nou tout.